papia di bo mester ta egoista. Bo mester ta egoista. Anto mi sa ku koki por zona hopi malu, anto hendenan por bai tuma e koki hopi malu. Pero bo mester ta e persona di mas selfish pa bo mes. Awor ban break it down pasobra mi sa ku e koki ta zona hopi malu. E ta hopi dificil, e ta hopi dificil no, e ta hopi fis pa biba un bida cu di berdad no ta pa bo, pa biba un bida cu ta pa otro hende, pa biba un bida caminda bo ta biba pa satisface otronan prome cu bo satisface bo mes. Anto e koki ta presenta su mes den diferente manera, vooral ora cu nos tin relacionnan cu hendenan, relacion. Relacionnan cu nos parentsnan, relacionnan cu nos friendships, relacionnan cu nos boyfriend, girlfriends, nos culos, relacionnan cu e hendenan rond di nos. Anto, e ta hopi facil pa get caught into people pleaser pasobra e ta un conditioning cu ta wordo pusha den sociedad. So ami no ta keda pa judge niun di bosnan pasobra e ta algo cu ta pasa with the best of us. Vooral si bo tin un curason hopi habri of puro. E prome kos ku nan ta bisa bo ta pa no ta egoista. I tin un truth in it, pero tambe tin otro bèrdat na bo mester ta egoista. Anto laat mi bisa bosnan dikon. Bo tin ku hasi tur e eksperensia ku bo biba den dje worth it for yourself. Niun hende no por bin bisa bo kon e eksperensia ki por ta pa bo. Niun hende no por define Kon bo ta bai sinti òf kiko bo ta bai sinti di e eksperensia akí? Tur kos ta keda na abo. E úniko manera ku bo por laga hendenan hasi esei ta si bo kere den e kosnan ku bo bisa, den e kosnan ku nan bisa, òf si bo biba pa nan approval, pa nan satisfaction, en bes di biba pa bo mes. En bes di ta egoista pa ku bo mes. Ora ku mi ta papiando di egoismo, mi ta papiando di ku bo ta hasi kosnan pasobra abo ke sinti bon, pasobra ta hasi abo sinti bon. Anto, e koki ta algu ku bo wòrdu usa den diferente kòntèks, so e ta dependiendo den e situashon ku bo ta den dje, anto kon bo lo bai us'é. Pasobra hopi hende ta egoista den situashon ku nan no mester ta egoista. Pero esei ta un video pa otro dia. Den e video di awe nos ta bay papia pakiko ta importante pa bo ta egoista, anto hasi e situacionnan importante pa bo mes. Mane, ami ta bisa bo tur, ami ta bisa bosnan, ami ta haña ku bida, si bo wak bida bon, bida ta hopi fucking laf. If you look at it, mane, nos ta lanta tur dia hasi same shit. Nos ta lanta, nos tur ta come. Nos tur ta baña, nos tur ta kaka, nos tur, nos tur ta biba un bida, nos tur tin un rutina, nos tur ta hasi algu. Anto e shetinan por ta mesun kos tur dia. Tur hende ta traha, tur hende ta bai skol, tur hende ta, tur hende ta moviendo. So era e diferencia di kiko ta bai hasi bo experiencia mas miho ku di e otronan ta kon hopi balor bo ta duna na e experiencia. Anto e koki ta algo, esaki ta kaminda e romanticizing your life comes in. Pasobra e tru ta bida kosnan mundane ta hopi laf. Pero kon hopi balor bo ta buta den e kosnan ku bo ta hasi? Kon hopi balor bo ta buta den e eksperensianan ku bo ke biba? Kon bo ta kon bo ta hasié importante pa bo? Niun hende, klaro ku tin outside circumstance ku por pasa den situashon ku por afektá bo situashon, pero niun hende no tin e poder pa afektá kon abo ta bay sinti di e situashon. Bo semper tin e poder pa make e choice di kon bo ta bay hasi e situashon ki feel. E por ta e worst situashon of e por ta e best. The choice semper ta bay ta na abo. Anto, p'esei mi ta sinti ku ora mane otro kos tambe ta durante bida bo ta bay tin diferente fasenan. Anto bo tin ku make the best out of the phase that you are in. Pasobra bo sa e ta hopi funny pasobra poko tempu un hende a share ku e tin tin un series on Netflix ku ta yama The Crown ami na wak e so mi mi no sa ma djis wak e clip kinan. Anto den e clip kinan ta caminda e e mi no sa e situacion precies pero segun mi e wife ta bes ta wak TV anto e ta bisa e tata bisa that's the thing about happiness you don't know that it was good until something worst happen for you to realize that oh I was actually happy here. Anto there is so much truth to that. Paso tin biaha nos ta den situacionnan, nos ta den fasenan di nos bida cu kisas no ta e miho fase of e no ta un fase cu nos ta sinti cu por ta miho. Anto nos ta complaining, nos ta kehando, wasa, ta ta ta. Pero caminda cu bo no sa cu bo actually tine hopi bon den e fase aki. Pero bo no ta bai sa ku bo tene asina bon te ora ku bo ta den e siguiente fase òf te ora ku algu mas pio pasa despues ku pa bo actually reflehá bèk sinta bèk, ah shit, mi actually tabata happy. Kosnan no tabata asina malo eigenlijk. Anto, einan ta kaminda e ta kai aden. Esei ta kos ku nos ke evitá. Anto e úniko manera ku bo por evitá esei ta dor di komprondé i sa e eksperensia kinan ta temporario. Anto you're gonna make, you have to make the best out of it. Pasobra bo no sa ki ora e chèns ki ta bai ta bin di nobo. Bo no sa ki ki kiko ta e lèsnan ku bo ta bai siña di e sirkunstansia aki. Bo no sa kiko e ta bai trese bo. Anto tur esei ta importante pa bo realisá. Ora ku bo komprondé esaki e fasenan ki e periodonan ki ta temporario. Mi djis solamente tin one shot, bitch. Bo por muri mañan. Letterlijk. Ken a bisa ku mañan ta garantisá? Nothing is promised. Nada no ta garantisá. P'esei bo no por biba ku miedu. P'esei bo no por wara pa motivashon. P'esei bo no por wara pa ora kosnan bin na bo pa ora bo hasi lokual ku bo ke hasi. Bo tin ku krea e momentum, bo tin ku krea oportunidat, bo tin ku usa lokual ku bo tin pa yega unda ku bo kier. Pasobra bo no sa ki ora e chèns ki ta bai kaba, bo no sa ki ora e fase kinan ta bai kaba, bo no sa ki ora bo momentum ta. Bo momentum por ta un decision away, letterlijk. E por ta un sketch away. Mane ora ku ami haña ideanan, ami tin biaha ta djis sketch nan, djis pinta nan, djis skibia un kaminda, djis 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 do something with it. Whatever it is ku ami por hasi den e momento einan. Pasobra sikiera bo ta tuma un stap ku den den lokual ku bo tin den e momento einan. Anto bo sa e koki ta un funny funny thing pasobra mi ta bay bisa koki mi ta bay duna bosnan un ehèmpel. Di di e koki pasobra e ta djis hopi funny. Ora ku m'a bin ora ku m'a bin Europa resientemente mi ta kòrda ku ami ta ami ta gusta ami tabata gusta bai trip na Aruba ami ta gusta trip na Aruba letterlijk. Anto ami no tabata trip hopi kinan pasobra mi ami tabata gusta bai lugarnan latino anto mi ta gusta tende kantika latino like reggaeton, trap you know that's that's my vibe. Anto Mi ta kòrda ora mi bisa mi mes kònchale ta asina laf ku na Aruba tin tantu festival, tin manera Soul Festival, tin manera e White Beach Party òf ta kiko, pero no tin niun festival latino ku ta djis latino so. Anto bo sa mi ta kòrda mi a bisa mi mes manera damn ami lo mihó kuminsá plania kon mi lo hasi un festival na Aruba ta ta ta, kon full un vision kinan den mi kabes. Anto despues mi a bisa mi mes. Bo sa esei lo ta un hopi bon idea. Mi ta spera un hende hacié. Despues di un par di dia, un persona hopi cerca di mi, mi ta kier cu ta den e mesun frecuencia cu mi tata, a letterlijk announce un cu nan ta bay cuminsa haci un evento. Mi no ta bay bisa nomber di e evento, pero e evento aki ta mane un reggaeton festival party. Antora, mi ta bisa bosnan esei pasobra e diferencia di ami e persona einan ta nos tur dos tabatin e idea. E diferencia ta el a tuma un accion pa ehecuta, ami no. Antora, no tin nada malo cu esei pasobra ami ami a consciously choose pa no tuma e decision pa ehecuta. Pero hopi di bosnan ta haña un idea of bos tin gananan di haci algo cu ta bay Inspirá bosnan ku bosnan tin ègt gana di hasi di kurason, anto bosnan ta keda sin hasié pasobra bo tin miedu, pasobra kiko hende lo a pensa, pasobra bo ta pensa, Ami no tin tal tal kos, so ora mi no por hasié. No. Usa lokual ku bo tin pa yega unda ku bo kier. Miedo? Miedo di kiko? Miedo di kiko hendenan lo bai pensa? Miedo ku e no ta mihó? Miedo ku e no ta the best? No, it doesn't matter. Bo ta kere ku ora Jeff Bezos tabata hasiendo Amazon, bo ta kere ku el a worry ku hende no ta bisa kritik'é pasobra el a drop out pa hasi Amazon? Bo ta kere el a worry ku su desk tabata gewoon asina freaking teribel? Boso no a wak e freaking picture einan di ora ku el a started Amazon? Bo ta kere ku el a limitá su mes pasobra ai mi no tin e right equipment, mi no tin e team, mi no tin e technology. No, el a usa lokual ku e tin pa krea lokual ku e kier. Anto, mi ta haña ku esei ta e perfect example pa sirkulá kon manera usa lokual ku bo tin pa yega pa yega unda ku bo kier. Anto mientras ku bo ta den e journey ei, E kosnan ta bai bin, e momentumnan ta bai bin. Kòrda ku semper bo ta kreando momentum. Anto, bo sa kita ku ku pa yega unda ku bo kier, bo mester promé sa kiko ta e kosnan ku bo no mester hasi, anto kiko ta e kosnan ku bo mester hasi. Anto e úniko manera ku bo ta bai siña pa sa what what is the way or what is not the way is by doing it. Pasobra you wouldn't know if you don't try. Anto p'esei hopi hendenan ta paga hopi plaka pa formulas. Pasobra ora ku bo ta wak un hende achieve un formula òf achieve algu, nan tin nan tin informashon di kon pa make it happen. Nan tin e informashon di kiko pa no hasi. Pasobra most likely nan a hasié. Ora nan sa kiko pa no hasi i kiko pa hasi. Anto asina nan ta krea un formula. Anto despues nan ta sell it to you. Bo ta wak nan ta paga miyones y miyones nan pa formula. Hasta den e beauty industry. Ora cu tin un new formula in the market, bo sa cuanto hendenan expert ke sa nan ta willing pa paga? Dus mientras cu bo ta den bo journey, esey ta locual cu bo ta haciendo. Bo ta bisa ta craft e formula. Pasobra ora bo bira successful as F, hendenan ta bay kier sa bo formula. Anto no ta ni esey. Pasobra si ta si nan bay sa of nan no ke bay sa, ta keda na nan. Al final abo ta bay tin un formula. Abo ta bay, bo ta bay tin algo, bo ta bay tin un toolkit ku bo siña di bo experiencia. Anto esei ta bai ta e kos di mas valuable ku kualkier persona por tin. Pasobra mesun kos ku manera un friend di mi a kasa anto bra mi ta kòrda un persona a kontr'é oh my God e ta bai usa bo anto e ta bai bai ku tur bo plaka pasobra ta tin un tiki diferensia di edat. Anto bo sa ku hende no ta gusta kritika. Anto e ta bai ku tur bo plaka kiko kiko. Anto e guy ki a bira kontestante bira bisa. Ah no ta nada, mi por traha e placa di nobo, pasobra mi tin e formula. E coy tabata e best freaking answer, pasobra e ta un fact. E por perde full e placa, e por perde full e freaking placa, pero doesn't freaking matter, pasobra e tin e toolkit, e tin e e abundancia di experiencia cu el a cu el a tuma pa build up su empire. Dus el a crash down pero e por build it up di nobo pasobra e tin e toolkit. Shit, biaha por ta even mas facil anto mas miho pasobra e diferencia di e prome biaha ta caminda el a siña for e trial and tribulations. Awor na e di dos biaha e sa, e sa kico pa no haci. Dus p'esei e ta hopi importante pa bo ta egoista ku bo mes den e sentido di hasi kosnan ku di bèrdat ta hasi bo sinti kontento, ku di bèrdat ta hasi bo sinti felis. Hasi kosnan di bèrdat ku ta satisfasé bo felisidat, ku ta satisfasé bo kurason. Pa bo sinta biba pa satisfakshon di otro hende ta un miseria, e ta un miseria. Anto despues hendenan ta puntra nan mes dikon nan ta nan no ta komprende dikon nan ta depressed of dikon nan ta unhappy of dikon nada no ta bai manera nan kier. Pasobra bo no ta bibando pa bo mes, bo ta bibando pa miseria. Bo ta bibando pa otro hendenan, bo ta bibando den e fear, bo ta bibando den e judgment. Show up, show up dilanti e fear, show up dilanti e judgment. Tin un professor na mi skol. E meneer ki no ta gusta mi. Dia ku nan mester a vota pa laga kua kua students nan drenta kua no, mi sa ku el a vota pa mi no, pa mi no drenta e opleiding einan. Anto bra, mi sa pasobra mi ta sinti e energy anto mi por ri de motherfuckers aki. Anto mi tin awor aki for e kuminsamentu di e opleiding mi semper tabata sa ku e professor aki doesn't like me. He doesn't think I'm capable enough to be in that major and I don't even care that he does. Pero bo sa kiko te ko? Ku esei ta un di mi biggest fear nan. So ami a disidi bo sa kiko abo ta pensa ku mi no por make it? Mi ta bai show up tur dia anto mi ta bai mustra bo kon mi ta make it. Anto mi ta bai ta e most successful student ku bo bosnan ta bai tin for e opleiding kinan. Di Caribe bitch. Nos ta bai make it happen. So tur dia m'a show up bai school sabiendo ku e meneer ki ta gewoon duna mane bo sa kiko ta pa bo tuma les di un hende ku ta pensa ku bo no ta ku bo no ta sabi ku ta pensa mane mi ta bes ta gastando mi tempo na bo informashon ki pasobra tòg bo no tin e kapasidat pa handle e informashon ki. E ta koño. E ta koño pasobra bo ta bes ta show up dilanti di un hende ku no ta kere den lokual ku abo ta, kon hopi abo ta kere den bo mes. Pero pasobra ami sa ke koki ta mi eksperensia, anto mi ta bai make mi eksperensia worth it, ni e ni niun hende no por bisa mi nada. Mi no tin kones kiko e pensa, mi no tin kones kiko e otro porfèsernan pensa. Ami ta kere den mi mes. Anto mi ta bai hasi koki mihó eksperensia pa mi mes. Anto mi ta bai tuma tur kos ku bo ta siñando, anto mi ta bai usa nan den mi fabor. Cause the hell, ken bo ta kere bo ta? Ken bo ta kere bo ta pa bin bisa mi, pa bin asumí ku mi no ta sabí sufisiente pa hasi e major ki? The audacity! Anto bo sa kico ta con cu kisas hopi hende lo bisa ah pero e tin hopi mas aña cu bo, tin hopi mas experiencia cu bo, e ta den e field, e sa, pero e no sa ken ami ta. So, bo ta bai haña bo mes constantemente ki tiponan ki semper ta bai tin e tiponan cu ta bai duda bo, semper ta bai tin e tiponan cu ta bai kere cu bo no ta bai, bo no ta worth it of bo no tin e capability of cu nan ta bai purba diminish bo. Oh my God, esei ta ful un otro kos. Nan ta bai purba bully bo down bad, bad, pa bo no hasi el, pasobra nan sa ku bo ta kapas. Nan sa ku bo por. Pero nan no ke wak bo make it. Nan no ke wak bo greatness. I paso, kisas esei no tenia motibu, bo sa, pero al final di dia, it doesn't even freaking matter, pasobra e koki ta bo eksperensia. So, bo tin ku make it worth it for yourself each and every time, tur biaha, den tur momento, asta den esunnan malu. Nos ta yora, pero nos por hari tambe. Ke nos bai hasi? Nos ta bai yora prome hari despues of nos ta hari prome yora despues? Anto ora ku mi ta bisando yora of hari, yora, biba den e momento. Experience as a go through pero despues hari pasobra e koki ta once in a lifetime experience nos ta kinan pa biba un fase pa biba un experiencia so make every moment worth it for yourself buta balor den kada momento di bo bida den kada fase di bo bida. Bo ta balor den esei. Pasobra ora e fase ei pasa, ora e bai bek, bo no ta bai tine mas. Bo sa ku ta algu hopi ku bo a hopi den artistnan? Ora ku artistnan den kuminsamentu ora ku nan ta get e fame, bo ta wak ku hopi hende ta stima nan, ta adore them, you know, they love everything they are doing. And as the artist continues to grow, antora e ta continue change. Hopi di e fanbase ta switch up of nan ta cambia pasobra nan no ta gusta e artist mas of pasobra e artist a cambia cu tur esey, right? Anto kico ta pasa tambe ta cu hopi di e artistan, ora cu e artist ta den e first phase, hopi di e fansnan no ta appreciate e first phase eynan. Anto nan no ta appreciate anto despues ora e phase eynan ta over, Nan ta look back at it anto nan ta mane oh what a time to be alive. What a iconic moment. Pero nan a perde chance nan. Paso ora cu ta pasando, nan no a siña di buta balor den e presente, nan no a siña di buta balor den e momento di experiencia ey nan. Anto, despues ora nan look back, ora nan ta prepara. No warda pa ora cu e experiencia pasa pa despues bo aprecia. Aprecia e experiencia den momento ey, paso e ta bay pasa. Ora cu bo tin e perspectiva ey nan di sa cu e cos ta bay pasa, bo ta aprecia mas. Whether it be good, whether it be bad. Paso bo no sa ki ora, ora bo no sa kico bay, kico next phase ta bay trece. Anto si next phase ta bay ta miho of pio. So, esey ta algo hopi importante cu mi kier comparti cu boso den e video di awe. So, thank you so much for watching. Den episodio di Ban Papia cu Vi, bon sa. Anto mi ta wak boso den siguiente video. Bye!